Perkenalkan, nama gue Ariel. Gue adalah NPC Indo yang sedang bekerja di Jepang. Ini cerita gue. Makan es krim di Jepang sampai sakit tenggorokan atau batuk-batuk. Day 4. Hari ini gue beli es krimnya di Family Mart pinggir jalan pas lagi OTW mau badmin. Karena gue mau badmin, jadi gue butuh suplai energi dengan makan es krim yang kalorinya tinggi. Lihat ini, muka gue hampir kalah dengan gede es krimnya. Nama es krimnya Dekai Vanilla Bonaka, yang artinya es krim wafer vanilla jumbo. Harganya 160 yen atau sekitar 18.000 rupiah. Mungkin karena udah lama gak kejual, wafernya gak crunchy sama sekali, dan vanilanya juga biasa aja. ご視聴ありがとうございました。